Sila tekan like, subscribe, tekan lonceng, dan komen. Kisah Ashabul Kahfi merupakan suatu kisah benar mengenai 7 orang pemuda yang tertidur di dalam sebuah gua. Di dalam Al-Quran, dari ayat 9 hingga 26, Surah Al-Kahfi, diceritakan kisah beberapa orang pemuda beriman yang telah melarikan diri ke sebuah gua dan bagaimana Allah tidurkan mereka selama 309 tahun. Jika difikir secara logik akal, maka kisah dan cerita tentang Ashabul Kahfi termasuk suatu kejadian pelik luar biasa dan menakjubkan. Tiada manusia yang dapat menjelaskan bagaimana ada orang yang boleh tidur sehingga ratusan tahun tanpa makan dan minum. Namun bagi orang yang beriman dan meyakini Allah bahwa tiada yang mustahil jika Allah mengkehendakinya demikian. Allah berfirman, "Adakah kamu menyangka, wahai Muhammad, bahwa kisah Ashabul Kahfi, penghuni gua, dan Ar-Rakim, termasuk antara tanda-tanda kekuasaan kami yang menakjubkan." Surah Al-Kahfi, ayat 9. Di manakah terletaknya gua Ashabul Kahfi? Telah menjadi perdebatan daripada zaman berzaman mengenai gua dan tempat persembunyian Ashabul Kahfi. Banyak tempat mendakwa di mana berlakunya kisah ini seperti di gua di Jabal Kasiyun, Syria dan gua di Efesus Tarsus, Turki. Namun gua Ashabul Kahfi, Kaf Ahlil Kaf, yang terletak di Abu Alanda, kira-kira 7 km dari pusat Bandar Aman, Jordan, merupakan lokasi sejarah yang lebih menepati ciri-ciri yang dikisahkan di dalam Al-Quran. Kawasan ini suatu ketika dahulu dikenali sebagai Ar-Rakim, karena terdapat kesan tapak arkeologi yang bernama Hirbet Ar-Rakim di kawasan tersebut. Perkataan Ar-Rakim juga disebut di dalam Al-Quran dan ahli tafsir menafsirkan Ar-Rakim sebagai nama anjing dan ada menyatakannya sebagai batu bersurat. Walau bagaimanapun Allah tidak menunjuk dan menyatakan dengan jelas di mana tempat sebenar mereka bersembunyi. Sebab utamanya adalah karena ia tidak memberi manfaat bagi umat Islam karena Allah hanya mahu hambanya mengambil iktibar kisah perjuangan 7 pemuda mempertahankan akidah mereka. Namun begitu berdasarkan ayat 17 surah Al-Kahfi, dapat kita ketahui kedudukan sebenar pintu gua yang menjadi tempat persembunyian ke-7 pemuda tersebut berada di sebelah utara. Firman Allah, "Dan kamu akan melihat matahari ketika terbit condong ke kanan dari gua mereka, dan apabila ia terbenam, meninggalkan mereka ke arah kiri, sedang mereka berada dalam tempat yang luas dalam gua itu." Yang demikian ialah dari tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah. Sesiapa yang diberi hidayah petunjuk oleh Allah, maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan, dan sesiapa yang disesatkannya maka engkau tidak sekali-kali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya. Surah Al-Kahfi, ayat 17. Kisah pembuktian. Ashabul Kahfi bukanlah kisah epik jenaka, dongeng atau suatu cerita rekaan manusia. Sejarah kejadian tersebut sebenarnya mempunyai hubungan erat dengan kegelisahan Nabi Muhammad, yaitu semasa ditanya oleh beberapa orang Yahudi untuk membuktikannya bahwa baginda memang seorang nabi utusan Allah. Orang-orang Yahudi bertanya Rasulullah, "Wahai Muhammad, tolong ceritakan kepada kami tentang kisah 7 pemuda yang rela mengasingkan diri untuk mempertahankan keyakinannya kepada Allah. Jika engkau sanggup menceritakan dengan benar, maka kami juga akan mengikuti ajaranmu dan menjadi sebahagian daripada orang Islam." Lalu Nabi Muhammad memohon pertolongan pada Allah dan selepas 15 hari kemudian baginda mendapat wahyu tentang penjelasan kisah Ashabul Kahfi atau cerita mengenai 7 pemuda yang ditanyakan oleh orang Yahudi tersebut. Penjelasan mengenai kisah Ashabul Kahfi ini terdapat pada surah Kahfi mulai ayat 9 hingga 26, di dalam kitab suci Al-Quran. Kisah Ashabul Kahfi, sebagaimana yang telah dikisahkan turun-temurun. Pada asalnya penduduk sebuah negeri itu beriman kepada Allah dan beribadat mengesahkannya. Namun keadaan berubah selepas kedatangan seorang raja bernama Dikianus Decius. Raja kufur dari Rom ini, memerintah secara kejam dan kuku besi. Sesiapa yang menentang keinginan raja, maka samalah seperti ingin mengakhiri hidupnya lebih awal.
Dia memaksa rakyat di bawah pemerintahannya supaya murtad dari agama Allah serta bertukar kepada agama kufur dan menyembah batu berhala yang dianutinya. Rakyat yang takut dengan ancaman dan seksaan raja tersebut terpaksa akur dengan arahan yang zalim itu. Dalam pada itu terdapat sekumpulan pemuda beriman enggan tunduk dengan tekanan Raja Dikianus yang kafir. Di tengah-tengah kekufuran raja, bangsa dan kaum mereka, kesemua 7 pemuda tersebut secara sembunyi-sembunyi tetap beriman kepada Allah. Mereka teguh mempertahankan akidah mereka walaupun menyadari nyawa dan diri mereka mungkin terancam dengan berbuat demikian. Pengesahan keberimanan pemuda-pemuda ini dinyatakan oleh Allah dalam firman-Nya. Kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad, perihal mereka dengan benar, sesungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahkan kepada mereka hidayah petunjuk. Surah Al-Kahfi, ayat 13. Kepercayaan dan keyakinan 7 pemuda ini terus bertahan sehingga kemudiannya sampai ke pengetahuan raja dan akhirnya mereka dipanggil menghadap Raja Dikianus. Di hadapan raja yang zalim itu, mereka dengan penuh berani dan bersemangat, petah berhujah mempertahankan iman dan prinsip akidah yang mereka yakini. Pemuda-pemuda tersebut mengakui bahwa hanya ada satu Tuhan yang layak disembah dan diminta pertolongan. Dialah Allah yang Esa, yang maha menguasai alam beserta isinya yang kekal abadi dan tidak akan ada sebarang kekurangan. Dialah tempat kita meminta pertolongan dalam susah atau senang, suka maupun duka. Allah berfirman dan menceritakan peristiwa mereka berhujah. Dan kami telah meneguhkan hati mereka sewaktu mereka berdiri di hadapan raja. Lalu mereka berkata, membentangkan dan menegaskan tauhid, Tuhan kami adalah Tuhan, yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi. Kami tidak sekali-kali akan menyembah Tuhan selain Dia. Sesungguhnya jika kami menyembah yang lainnya bermakna kami memperkatakan dan mengakui sesuatu yang amat jauh dari kebenaran. Kaum kami ini telah menjadikan selain Dia sebagai Tuhan-Tuhan, untuk disembah. Mengapa mereka tidak mengemukakan alasan yang terang, tentang kepercayaan mereka? Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengada-adakan kebohongan terhadap Allah? Surah Al-Kahfi, ayat 14-15. Raja Decius dan pengikut-pengikutnya terkejut dan gagal menjawabnya. Walaupun tidak mampu membalas hujah-hujah yang mantap dari pemuda-pemuda beriman tersebut, raja yang kufur dan zalim itu tetap berkeras mahu mereka murtad daripada agama mereka. Raja Dikianus menggunakan kekuasaan yang ada padanya untuk mengancam dan memaksa para pemuda meninggalkan agama mereka. Jika dalam tempo 2 hari para pemuda tersebut gagal membuat demikian dan tidak mahu mengubah keyakinan mereka dengan segera, maka mereka akan dimurtadkan secara paksa atau akan dijatuhi hukum mati. Ramai mufassirin ahli tafsir, generasi salaf dan khalaf generasi awal Islam dan generasi yang terkemudiannya, yang menyebutkan, para pemuda tersebut terdiri daripada anak-anak Raja Rom dan orang-orang terhormat mereka yang bersatu karena iman. Mereka tidak takut dengan ancaman itu dan telah bertekad untuk saling bantu-membantu dan mempertahankan keimanan mereka hingga titisan darah terakhir. Bagi mereka lebih baik mati menggenggam iman daripada mengikuti jejak raja yang menyekutukan Allah. Oleh kerana sayangkan akidah dan agama mereka, pemuda-pemuda tersebut bermesyuarat sesama sendiri untuk mencari satu keputusan muktamad. Kumpulan pemuda itu akhirnya membuat kesepakatan untuk bersembunyi. Allah berfirman, dan oleh kerana kamu telah mengasingkan diri dari mereka dan dari apa yang mereka sembah selain Allah, maka pergilah kamu berlindung di gua itu, supaya Tuhan kamu melimpahkan dari rahmat-Nya kepada kamu dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberi bantuan yang berguna. Surah Al-Kahfi, ayat 16. Akhirnya mereka memutuskan untuk lari bersembunyi dan berlindung ke suatu tempat tersorok di kawasan pendalaman. Berangkatlah mereka bertuju ke kawasan pergunungan bernama Nihayus. Di situ terdapat sebuah gua untuk dijadikannya tempat bersembunyi dan di pintu gua itulah mereka berdoa sebelum memasukinya. Allah berfirman, dan oleh kerana kamu telah mengasingkan diri dari mereka dan dari apa yang mereka sembah selain Allah, maka pergilah kamu berlindung di gua itu, supaya Tuhan kamu melimpahkan dari rahmat-Nya kepada kamu dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberi bantuan yang berguna. Surah Al-Kahfi, ayat 16.
Akhirnya mereka memutuskan untuk lari bersembunyi dan berlindung ke suatu tempat tersorok di kawasan pendalaman. Berangkatlah mereka bertuju ke kawasan pergunungan bernama Nihayus. Di situ terdapat sebuah gua untuk dijadikannya tempat bersembunyi dan di pintu gua itulah mereka berdoa sebelum memasukinya. Allah berfirman pada ayat 10, Surah Al-Kahfi. Ingatkanlah peristiwa ketika sekumpulan pemuda pergi ke gua, lalu mereka berdoa. Menurut para ulama Ashabul Kahfi, penghuni gua, yang dimaksudkan dalam ayat di atas terdiri daripada 7 orang pemuda bernama Tamliha, Maksalmina, Martunus, Nainunus, Saryunus, Zunuanus, Falyastatiunus. Dan semasa dalam perjalanan ke gua itu, ketujuh-tujuh mereka telah ditemani oleh seekor anjing bernama Kitmir. Diriwayatkan juga bahwa Kitmir adalah anjing milik Tamliha, yaitu salah seorang daripada 7 orang pemuda tersebut. Anjing itu turut bersama-sama dengan mereka berlindung dan bersembunyi di dalam gua tersebut. Oleh kerana keletihan, ketujuh pemuda ini tertidur sementara si anjing berada di sekitar pintu gua. Keesokan harinya raja memerintahkan agar segera membawa para pemuda untuk dihukum mati. Tetapi arahan raja kejam ini menemui kegagalan karena para pemuda telah menghilangkan diri dan sukar ditemui. Seluruh rakyat dikerahkan untuk mencari para pemuda yang dianggap menderhaka itu. Pencarian pun bermula. Mereka diburu oleh para pembantu setia raja. Mereka bukan sahaja diburu oleh tentara Rom, bahkan turut diberi tekanan oleh penduduk tempatan yang berpegang kuat terhadap agama nenek moyang mereka. Sesiapa di kalangan mereka yang mampu mencari dan membawa pemuda-pemuda tersebut ke hadapan, raja telah berjanji untuk memberikan hadiah dan kenaikan pangkat. Ada sekumpulan pencari dan pegawai kerajaan yang akhirnya menemui sebuah gua di kawasan pedalaman. Tetapi oleh kerana gua itu dianggap sangat menggerunkan, mereka takut untuk memasukinya. Firman-Nya lagi. Dan anjing mereka menghulurkan 2 kaki depannya dekat pintu gua. Dan jika kamu melihat mereka, tentulah kamu akan berpaling melarikan diri dari mereka. Dan tentulah, hati kamu akan dipenuhi rasa gerun takut kepada mereka. Surah Al-Kahfi, ayat 18. Demi menyenangkan hati raja, para pegawai kerajaan melaporkan bahwa mereka telah menyusuri semua tempat di negeri tersebut dan telah menutup sebuah gua dengan tujuan sekiranya para pemuda tersebut berada di dalam, maka mereka tidak akan boleh keluar dan akan mati kelaparan. Itulah batas logik manusia yang mempunyai kuasa dan merasa paling hebat berbanding dengan yang lain, padahal kita semua mengetahui bahwa terdapat suatu kekuatan yang tidak mungkin boleh ditakluki oleh kuasa akal dan fikir manusia. Dialah Allah yang tak akan membiarkan orang-orang membuat kerosakan dan penderitaan kepada hamba-hamba yang dikasihinya. Jasad terpelihara. Sementara itu di dalam gua, kesemua 7 pemuda tersebut diberi ketenangan dan keselamatan oleh Allah. Mereka telah ditidurkan oleh Allah dengan nyenyaknya dalam gua tersebut untuk sekian lama. Allah berfirman tentang mereka di dalam gua. Lalu kami tidurkan mereka dengan nyenyaknya di dalam gua itu bertahun-tahun lamanya. Surah Al-Kahfi, ayat 11. Allah ingin menzahirkan bukti-bukti kekuasaannya kepada hamba-hambanya melalui peristiwa ini. Maka Allah telah menakdirkan pemuda-pemuda ini tidur dalam jangka masa yang sangat lama, yaitu selama 309 tahun, 300 tahun, dengan kiraan ahli kitab, tahun Masihi, dan tambah 9 tahun lagi, dengan kiraan kamu, tahun Hijrah. Firman Allah. Dan mereka telah tinggal tidur dalam gua mereka selama 300 tahun, dengan kiraan ahli kitab, dan hendaklah kamu tambah 9 tahun lagi, dengan kiraan kamu, yakni menjadi 309 tahun. Surah Al-Kahfi, ayat 25. Walaupun mereka tidur amat lama dan tanpa makan dan minum, tetapi dengan kuasa Allah, badan dan jasad mereka tidak hancur atau rosak. Dengan kuasanya juga, kedudukan gua tempat persembunyian ketujuh-tujuh pemuda yang berada di sebelah utara secara tidak langsung telah memelihara pencahayaan, pengudaraan dan kesegaran tubuh mereka sepanjang 3 abad itu. Firman Allah. Dan kamu akan melihat matahari ketika terbit, condong ke kanan dari gua mereka, dan apabila ia terbenam, meninggalkan mereka ke arah kiri, sedang mereka berada dalam tempat yang luas dalam gua itu. Yang demikian ialah dari tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah. Sesiapa yang diberi hidayah petunjuk oleh Allah,
maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan, dan sesiapa yang disesatkannya maka engkau tidak sekali-kali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya. Surah Al-Kahfi, ayat 17. Allah sengaja memberi ilham kepada ketujuh pemuda tersebut untuk menemui gua tersebut sedangkan mereka sendiri tidak mengetahui bahwa Allah telah menetapkan aturannya. Bahkan Allah menyatakan bahwa, jika kita lihat keadaan mereka di dalam gua itu, nescaya kita tidak akan percaya bahwa mereka sedang tidur. Maha suci Allah yang maha bijaksana. Firman-Nya lagi. Dan engkau sangka mereka sedar padahal mereka tidur. Dan kami balik-balikkan mereka dalam tidurnya ke sebelah kanan dan ke sebelah kiri, supaya badan mereka tidak dimakan tanah, sedang anjing mereka mengunjurkan kedua lengannya di muka pintu gua. Dan jika kamu menyaksikan mereka tentulah kamu akan berpaling dari mereka dengan melarikan diri, dan tentulah hati kamu akan dipenuhi dengan ketakutan terhadap mereka. Surah Al-Kahfi, ayat 18. Kebangkitan. Masa terus berlalu, zaman pun telah berganti dari beberapa generasi. Kini kerajaan yang dahulu dipimpin oleh raja kejam dan musyrik telah berubah menjadi sebuah negeri yang maju dan bebas dalam menjalani keyakinan agama masing-masing. Apabila sampai tempoh yang ditetapkan Allah, 300 plus 9 tahun, mereka pun dibangunkan. Pemuda-pemuda tersebut telah terjaga kerana perut mereka terasa lapar, dan ketika bangun mereka saling bertanya tentang berapa lama mereka tertidur. Para pemuda menyangka mereka hanya tertidur dalam masa sehari atau separuh hari sahaja, tanpa menyadari bahwa mereka telah tidur dalam jangka masa yang amat lama di dalam gua. Firman Allah. Berkatalah salah seorang di antara mereka, sudah berapa lamakah kamu berada di sini? Mereka menjawab, kita berada di sini sehari atau setengah hari. Surah Al-Kahfi, ayat 19. Atas rasa lapar itu, lalu sebahagian daripada mereka mencadangkan agar dihantar seorang wakil untuk ke bandar bagi mencari sesuatu untuk dimakanan. Akhirnya mereka memilih pemuda bernama Tamliha untuk ke kota Afsus. Kebetulan semasa mereka melarikan diri dulu mereka membawa bersama bekalan uang perak. Firman Allah menceritakan cadangan sebahagian dari mereka itu. Maka suruhlah salah seorang di antara kamu pergi ke kota dengan membawa uang perak kamu ini, dan hendaklah dia lihat manakah makanan yang paling baik, yakni yang bersih dan halal. Maka hendaklah dia membawa makanan itu untuk kamu, dan hendaklah dia berlaku lemah lembut dan janganlah sekali-kali menceritakan hal kamu kepada seseorang pun. Sesungguhnya jika mereka dapat mengetahui tempatmu, nescaya mereka akan melempar kamu dengan batu, atau memaksamu kembali kepada agama mereka, dan jika demikian nescaya kamu tidak akan beruntung selama-lamanya. Surah Al-Kahfi, ayat 19-20. Lihatlah betapa bersihnya hati dan akhlak mereka. Walaupun dalam keadaan yang cemas dan sukar serta kelaparan, mereka masih berpesan kepada sahabat mereka yang ditugaskan ke kota mencari makanan itu supaya mencari dan memilih makanan yang bersih lagi halal. Ini menandakan bahwa mereka adalah pemuda-pemuda yang bertakwa kepada Allah. Walaupun Allah menyatakan dalam ayat di atas bahwa para pemuda tadi amat berhati-hati dan berjaga-jaga agar jangan diketahui orang lain karena mereka menyangka raja yang memerintah negeri masih lagi raja kafir yang dahulu. Namun Allah telah menakdirkan supaya berita tentang mereka diketahui oleh hamba-hambanya yang lain bagi menunjukkan akan keagungan kekuasaan dan kehebatannya. Semasa pemuda-pemuda Ashabul Kahfi itu dibangkitkan Allah selepas tidur selama 309 tahun, suasana negeri telah banyak berubah. Kebetulan raja dan pemerintah negeri merupakan orang yang beriman kepada Allah, begitu juga dengan kebanyakan rakyatnya. Namun masih terdapat segelintir rakyat dalam negeri itu yang masih ragu-ragu dan mempertikaikan tentang kebenaran kiamat. Mereka masih ragu-ragu bagaimana Allah boleh menghidupkan orang yang telah mati. Apatah lagi yang telah beribu malah berjuta tahun lamanya dimakan tanah. Maka bertepatanlah masanya Allah membangkitkan Ashabul Kahfi pada zaman tersebut dan menzahirkan kekuasaannya kepada hamba-hambanya yang masih lagi ragu-ragu. Firman Allah. Dan demikianlah kami dedahkan hal mereka kepada orang ramai supaya mereka mengetahui bahwa janji Allah menghidupkan orang mati adalah benar, dan bahwa kedatangan hari kiamat tidak ada keraguan padanya. Surah Al-Kahfi, ayat 21.
Pendedahan ini berlaku semasa orang ramai bertelaga sesama sendiri mengenai perkara hidupnya semula orang mati. Allah telah mendedahkan perihal pemuda-pemuda Ashabul Kahfi semasa wakil mereka itu datang ke kota hendak membeli makanan. Pemuda yang keluar menuju ke pasar mencari makanan. Dengan perasaan khawatir dan takut, akhirnya sampai ke kota. Dia berasa heran melihat keadaan kota tersebut dan penduduknya yang berubah sama sekali, tidak seperti ketika ditinggalkan dahulu. Dalam terpinga-pinga itu, akhirnya sampai juga dia ke pasar dan menemui salah seorang penjajah makanan. Namun penjual heran dan pelik dengan uang yang digunakan oleh pemuda ini. Penduduk kota yang telah kehairanan melihat keadaan dia dan mereka semakin syak apabila melihat uang perak yang dibawanya ialah uang yang sudah berzaman tidak digunakan lagi. Dia telah disyaki menjumpai harta karun lalu dipanggil penguasa pasar yang sangat bijak. Dalam perbualannya, maka terbuktilah kepada orang ramai bahwa pemuda itu adalah pemuda yang lari dari kepungan raja pada 3 abad yang silam. Mereka mengetahui akan peristiwa itu, daripada cerita yang masyhur dan telah disedia maklum oleh orang ramai. Larinya pemuda-pemuda itu karena tidak rela menjual agama mereka kepada raja yang zalim dan memaksa mereka untuk menyembah batu. Lalu salah seorang di antara mereka berkata kepada pemuda tersebut, "Janganlah kamu khawatir kepada Raja Ganas yang kamu katakan tadi. Raja itu sudah mati 300 tahun yang lalu. Raja yang memerintah sekarang ini adalah seorang raja mukmin yang soleh juga baik hati. Raja kami yang sekarang ini orangnya beriman seperti mana yang kamu imani." Barulah pemuda itu sadar dan insaf akan apa yang sebenarnya sudah terjadi. Dengan ketenangan yang amat jelas serta dengan alasan dan bukti-bukti yang cukup terang, maka terbuktilah bahwa mereka berada dalam gua bukan semalam atau setengah hari tetapi sudah 3 abad lamanya. Orang ramai kemudiannya membawa pemuda tersebut menghadap raja beriman yang mengambil berat hal agama itu. Betapa terkejutnya raja ketika pemuda menceritakan siapa dia sebenarnya. Raja memeluk pemuda dengan juraian air mata yang tak terhingga. Seketika suasana istana menjadi sangat hening dan terharu oleh kehadiran pemuda yang luar biasa tersebut. Raja yang soleh ini kemudian menjelaskan kepada pemuda itu bahwa Raja Kejam Dikianus telah mati 309 tahun yang lalu. Selepas mendengar kisah menakjubkan itu, Raja lalu mengajak para pembesarnya dan semua orang yang hadir berangkat ke Gua Ashabul Kahfi bersama wakil pemuda itu, untuk menjemput dan bertemu dengan kesemua pemuda tersebut. Apalagi mereka sedang menunggu dengan kelaparan dalam gua, di samping ingin mengetahui keadaan di gua dan untuk mendengar kisah sebenar mereka. Setelah mereka keluar dari gua itu, mereka disambut raja dan penduduk negeri. Raja membawa mereka ke dalam istana dan diberinya tempat di istana yang indah itu. Tidak lama kemudian walaupun raja berkali-kali meminta agar para pemuda ini tetap tinggal di istana, tapi kumpulan pemuda tersebut menolak dengan baik dan tetap memilih untuk kembali ke gua semula. Para pemuda tadi lalu berkata kepada raja, "Kami ini sudah tidak mengharap hidup yang lebih panjang lagi karena kami sudah melepasi beberapa keturunan dan kesemuanya telah meninggal dunia. Malah negeri dan binaan besar yang dahulu pun sudah runtuh semuanya. Yang kami lihat sekarang ini adalah serba baru. Kami pun puas hati melihat raja dan penduduk yang hidup di negeri ini sudah sama-sama beriman kepada Allah." Di hadapan orang ramai, para pemuda ini menyarankan supaya mereka hendaklah sentiasa beriman kepada Allah. Jangan sesekali tunduk kepada sesiapa yang mengajak pada jalan kesesatan dan kemusyrikan. Tidak lama kemudian selepas mereka memberi ucapan selamat tinggal kepada raja dan rakyatnya yang beriman itu, para pemuda lalu sama-sama bersujud dan berdoa ke hadrat Allah agar menurunkan rahmatnya dan agar Allah mengizinkan mereka pulang ke rahmatullah. Sejuru selepas mengucapkan doa itu mereka merebahkan badan di tempat pembaringan lalu menghembuskan nafas mereka yang terakhir dengan tenang dan tenteram. Termaklumlah bahwa Allah telah mengambil roh pemuda-pemuda itu dan kembali kepadanya untuk selama-lamanya. Keadaan dan kejadian itu menjadi asas yang amat kuat bagi mereka untuk tetap beriman dan tunduk kepada Allah, Tuhan yang Maha Kuasa. Mereka makin percaya bahwa janji Allah itu benar belaka dan hari kiamat serta akhirat itu pun benar semuanya. Sepeninggalan para pemuda itu, orang ramai lalu berbincang bagaimana cara untuk memberi penghormatan sewajarnya agar mereka sentiasa dapat memperingati pemuda-pemuda suci itu.
Ada yang mencadangkan supaya didirikan sebuah bangunan atau tugu sebagai kenangan. Manakala raja mencadangkan agar sebuah masjid, rumah ibadat dibinakan di sisi gua itu supaya dari dalam masjid itu orang ramai dapat sama-sama menyembah dan membesarkan nama Allah dan sentiasa insaf akan kebesaran Allah. Hal ini diceritakan Allah dengan firman-Nya. Setelah itu maka, sebahagian dari mereka berkata, dirikanlah sebuah bangunan di sisi gua. Mereka Allah jualah yang mengetahui akan hal ehwal mereka. Orang-orang yang berkuasa atas urusan mereka, pihak raja, pula berkata, sesungguhnya kami hendak membina sebuah masjid di sisi gua mereka. Surah Al-Kahfi, ayat 21. Penutup. Allah menerangkan kisah Ashab Al-Kahfi ini bukanlah sesuatu yang ganjil dan menghairankan jika dibandingkan dengan ayat-ayat lain. Banyak lagi kejadian lain seumpamanya yang menunjukkan kekuasaan Allah, yang Maha Kuasa mengatur alam menurut kehendak-Nya tanpa ada yang mampu menandinginya seperti penciptaan langit dan bumi serta segala yang ada di alam ini lebih mengagumkan lagi. Seperti mana dikatakan Profesor Hamka, maksud ayat Al-Kahfi ini adalah apakah engkau menyangka atau manusia menyangka bahwa manusia yang dicipta Allah tertidur beratus tahun di dalam gua yang sunyi terpencil itu sudah sebahagian daripada kuasa Allah. Padahal banyak lagi takdir Allah di dalam alam ini yang lebih menakjubkan dan lebih ganjil. Pada hakikat, kisah yang penuh pengajaran ini masih belum cukup untuk menarik perhatian umum. Justeru marilah kita melakukan amal kebaikan dan menjadikan kehidupan sebagai suatu cita-cita luhur bagi meraih kebaikan dunia atau akhirat. Insya Allah. Wallahu alam bissawab. Hanya Allah Maha mengetahui apa yang benar.